dey ra lejî. Heme leşkerandê, qandê heme leşkerandê azadîyan rê. Mi vato, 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 şima rê no xelat o. Goşanê xo akerên, no pêro heqîqat o. Welatê bav û kalan duşmenî dest de mend. Dar û ber heme veşna, nika o rût o, rewt o. Dewê ma vila kerdî, şew û roj pêro zewt o. Seranê ma wazenê, no senî elamet o? Ma vijyay serê koyan, cayê ma sîyo teht o. Ma mil de tewrê nanî, dayê to çiçî pewto? Adir ma ser varnenê, rojê de şeş û hewt o. Teqreqa tifingana mehşer û qîyamet o. Ez merda, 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 mi dima jewna kewto. Zerrîya mi ney rê veşa, qeçeko hewna xort o. Ci ser o bombey teqyay, ti vanê qey rakewto. Ma merdî, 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 welat de roj akewto. Ma çendi bimrê, bimrê, peynîya ci zî esto. Şima do pêro bêrên, wexta reya welat. Warzên, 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 no wina senî hewn o? Duşmenî bierisnên, wa şima dima bewno. Vengê xo bihêt vecên, azmînî biqelişno. Xortê ma pêro amey, paştî de tifing rext o. Ti vanê vergî yê û şêrî yê, înan ra erd lerzeno. Bêrê, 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 bivînin çiçî beno. Duşmenî çendi bol bên, aqibeta înan çewt o. Eskerî amey ma ser, soxînê înan mewt o. Duşmenî remay, tersay, nêzana çiçî esto. Şûrê ma welat reyna, bextê ma nika bext o. Kay kerên gird û werdî, wextê ci nika wext o. Ez o tim bêrî vaca, cayê mi berz o û text o. Adirî tim ci fînên, wa fina hewna nêbo. De şa bên heta şewra, zere de kes nêmano. Cimao Babij vano, şima rê no xelat o. Ganê ma ra rindêrî çiyên esto welat o. Bimanên xeyr û weşey, selamê mi qat bi qat o. Mela Cuma berxudar bi. Qedîya. Ame peynî. Dêrê to bol weş bî. Mi bi xwu bi keyfa goşdarey ke. Û ez nika ameya bîya meymanê to. Berxudar bi. Tenya no dêrî de, yanî şîîrî de, evet, ti behsê tayn çîya kenê, ti şenê tayn winî îzeh bikerê, ti çiçî fikirênê, ti çi wext nuşnenê, zêdê ziwanê zazakî ya, yanî ey merdimê ke bomba ser îna teqêno, kamî yê, dimlî yê, nê kamî yê? Û persê min zî tabî, yanî ti fehm kenê ez çiçî wazena pers kerê. Yanî zazay bi sereyê xwu şar yê, şar nîyê, lehçe yo, ziwan o. Yanî tayn çî estê merdim her tim roportajê ma zî estbî. Ma qisey ke bol çî nê ser nê çîyan. Nika no şîîrê mi, zeyrê marşî mi viraşto. Mi pêro hîsîyatê xwu dekerdo mîyan. To zî fehm kerd. Ez wazena ke mîleta ma bêro xwu ser. xwu bindestey ra bixelisno. Kam ki qandê ney girweyeno, ez ênan pêrinan meth kena. Kam ki dawa ma bi qelema xwu, bi destanê xwu, bi bedenê xwu berz keno, ez ênan pêrinan teqdîr kena. Ez ênan pêrinan meth kena. Heta nê tenya nê, dinya de çendi ê ki qandê xoserey mucadele kenê, ez ênan pêrinan teqdîr kena. Hurmetê mi ênan pêrinan rê esto. Labelê ma dimlî yê, yanî ma zaza yê, gerek ma zî bêrê xwu ser. Ma zî xwu fehm bikerê, ma kam yê. Kam beno wa bibo, ma kesî dest bin de nêmanê. Kamcî mîlet bena wa biba. Çunkî her kes xwu nas bikero, beno wayîrê şexsîyetey. Merdimo xwu nas nêkero bê şexsîyet o, qîmetê ey çin yo. Ha sî, ha dar û ber, ha însan. Yanî ênan ra ferq nêkeno. Coka merdim eslê xwu nas bikero, beno merdimê wayîrê şexsîyetey. Ez, yanî, bi na qisanê xwu ya esla ê soyê bînan rê, ê qewmê bînan rê duşmeney nêkena. Çunkî merdim eslê xwu nas keno, ê eslê bînan rê zî hurmet keno. Raşt o. Yanî o ki xwu nas nêkeno, esasında şexsîyetê ci rind gelişmiş nêbîyo, ê merdimî başkasî üstün kenê. Ê wazenê tim, tim wa şar înan dest bin bo, wa ziwanê xwu, wa kulturê xwu, wa edet û urfê xwu, û vîra ke zê ma bo. Ê heqîqî olarak wayîrê şexsîyetî nîyê. Wayîrê şexsîyetî bibîyayê se, înan do guvenmişê xwu bîyayê û her kes zî zê xwu nas bikerdayê. Nika ê bînan rê, yanî o ke şovenîst ê, o ke irqçî yê, o ke millîyetçî yê, ê bînan rê tehda kenê. Wazenê jew wetenî de, jew welatî de tenya bi xwu bimanê. Ez irqçilixey û millîyetçilixey mabênê înan de jew ferq ken ronena orte. Irqçî soyê înan ra, mileta înan ra, irqê înan ra ê ke nêbenê, ênan pêrinan qir kenê. Orte ra hewa danê. Heqê heyat zî nêdanê înan. Mesela, ze Hitler. Hitlerî pêro Yahudîyan qir kerd. Vatê, kam Alman nêbo se, înan ra heq ame. Labelê millîyetçî zî înan ra tayê daha şirik o. Ê zî vanê şima ma vet bindê ma de, bindê destanê ma de şima qebul kenê se şima rê heyat ame. Zewmbî heyat heqê şima de çin o. Ancax bi nê musade kenê. Kekoyê mi, fikrê mi qisaca no yo. Her kes wa eslê xo bizano, wa ziwanê xo bizano, wa kulturê xo bizano û wa înan ravey bero. Merdimo ke şexsîyetî na rayîr şino. Merdimo ke bê şexsîyet ne dinya de ne dîn de qe cayê de xo nêşino. Ez nê meselî şexsîyet meselesi olarak vînena. Na mesela şexsîyet meselesi olarak. Merdimo ke şexsîyetê xo geliştirmiş keno, yanî zereyê ci de, potansîyelê ci de çiçî estê, înan vîneno teber. Merdimo bê şexsîyet o potansîyelê xo zî hinî çiro çi beno şino. Nika eger çîyê yeno to vîrî se vaj. Yoksa ez o qisandê xo bîyara pey. Zazay ewro hem bi hetê ziwanî ya û hem zî bi hetê ziwanê nuşte zaf feqîr ê. Peynî mendê. Nika vînayîşê to, Zazay senîn ravê şirê, senîn gamî berzê, senîn bîrê pêhet? Yanî Zazay, yanî vînayîşê to çiçî yo? Ti wazenê Zazay senîn bîrê pêser? Senîn pîya bigurê? Ez zana persê do bol giran o, qandê ke kurumî çinî yê, to rê vaja, hereketî çinî yê, hereketî millî çinî yê. O zî tabî kemaseya ma yo, kemaneya ma yo. Qandê ke ma gamê xo nêerzenê û ma pê ra dûrî kewnê. Nika îşê ma bol zor o, heqîqeten. Yanî ma ver de bol astengey estê. Bol estê. Çunkî ma de no, yanî bilincê ma hewna newe newe, yanî uyanmiş beno. Heta nika ma nêzanayê ma kam ê. Feqet ez umîdê xo zî vinî nêkena. Finê qapî abîyayo. Ma rê rayên abîyaya. Gerek ma na ray ser o her kes duşunmiş bo. Nika welatê ma de gorê 20-30 serrî verî ma zanê ke ma daha Dimdî yê, Zaza yê. Ma verî ma nêzanayê. Nika ma tayê fehm kenê. Nê ser o ma do senî ma do ravey şirê, ma do senî ilerlemiş bibê. Nika kultur, edebîyat, ti zanê ke temel o. Ma ziwanê xo, en esasê ci zî ziwan o. Ma gerek ziwanê xo ravey berê. Ziwan zî bi yazîyan a, bi kitaban a, bi nuştan a beno. Ti zî zanê no mesela da 20-30 ser verî çinê bi. Yanî kesî bi ziwanê Dimlî ya, bi Tirkî ya hende çîyê nênuştbi. Yanî raşt o, qandê ke ma zî xwu kirdas vînayê, sifte ma çepê Tirk bî, to rê vaya dima bî çepê kirdasa û yanî ê çî zî ma paşt berd. Evet. Nika ma do gerek şarê ma mîyan de, şarê ma mîyan de ê estanikî, çîrokî, ê çend yanî meseley estê se, ma înan gerek kom ke. Înan biyarê nuştey ser. Esas mesele no yo yanî. Nika jenerasyonê ma de ma hewna bi çîrokana û bi estanikana ma gird bî. Ez nêzana nika no nesîl, yanî no jenerasyon ney ra zî mehrûm o. Embazê ma Koyo Berz no het ra bol gamî erzeno û heme çîyê ke istanikî kehanî estbî, îna arêke pêser û bi nameyê bol kitaban, hîrê kitabî de îna heme arêke û vet. Û heta nameyê çi yo? Alîmê Almana Paul Ludwig zî kitabê Koyo Berz ze çime girot û ey ra gramatîkê Zazakî ser girwe û gramatîk vet. Û dima tabî ti zanî gramatîkê Koyo Berzî esto. Tabî çimeyê ci heme ziwanê Zazakî ya Siwereg o. Ti zî hadireya çî winî kenê, nêkenê? Doğrusu ez nê îrwî ser o hende meşxul nêbîya yanî. Ti zanê mi kitabên do sîyerî nêbî, mi veto yanî. Mi waşte yanî daha ez vêşî zî bigirweya. Labelê yanî hende taqetê mi çin yo. Raşt. Feqet ma dima o neslo ku gird beno, gerek ê ney na mesela ser o vinderê. Nika gencandê ma rê bol gird kewno. Evet, çend ziwanê ma zî, yanî Zazakî, hend nîyamo pêser, yanî formê ci hend tesbît nêbîyê. Mesela suka ma zî, yanî Siwerek de başka ziwan yeno yanî qise kerde. Ê Bîngol de başka, ê Diyarbekir de başka, ê Dêrsimî de başka o. No ancax no etabên de bol peynî de hel beno. Ama no zî zengîneya ziwanê ma o. Tabî zengîne ya. No zengîne. Nika modern andayîşî de qet kes nînan wina emin nêvîneno, çîyêndo xirab nêvîneno. Raşt. Nika Ewropa de yanî cayê bînan de yanî nê ferqan her kes normal qebul keno. Raşt. Yanî mesela nika mi to ra kitabê Osman Efendîyo Babij, evet, mi girot edo îna kopya bikera. Tamam. Yanî raştey, zek ti vanê, evet, ney benê tarîx. Evet. Qiseyê to, kitabê to, evet, Mewlidê Nebî, evet, kitabanê ma, evet, û ti zek zanê ma bi nameyê Zaza Press ez to de qisey kena nika. Evet. Yanî nîna heme bî tarîx. Zek, evet, zek kitabê Osman Efendîyo Babij zî, evet, nika mi dest ro. Evet. Yanî no zî qandê ma çîyê de bol muhîm o. Înşallah. Nika ma dest ra çiçî yeno se, ma do ey virazê yanî. Ma ra no kewno yanî. Nika ti şenê yazî bikerê, o bîn şeno dêrî vajo, o bîn şeno gramer virazo. Yanî her kam ci dest ra çiçî yeno se, gerek ey virazo. Jew şeno mesela estanikan kom kero, arê kero. Jew efendime söyleyeyim şîîran. Yanî şarî mîyan de gerek şiro ê kulturê ma arê kero. Yanî ma rê no girwe keno. Yanî vînayîşê mi qandê Zazaya, no gamê do peyneyîn o. Evet. Eşt, eşt, nêeşt vînayîşê mi, evet, Zazay ze ziwan ya vînî bê, qand bihelîyê. Evet. Ya Kirdasan mîyan de, evet, ya Tirkan mîyan de. Evet. Yanî vînayîşê mi. Nê hurna zî wazenê ke ma înan mîyan de biheleyê. Aynen. Winî nîyo yanî? Û eynî winî yo. Ez înan kena raşt, eynî winî yo. Yanî no zî yanî şovenîzm o. Raşt. Nika mesela, Kirdas ma rê vano ke şima zî Kurd yê. Yanî ê zî wazenê ke zê Tirkan a ma înan mîyan de biheley, asîmîle bibê. Keko, nameyê çi yo? Ti nika no kitabê Osman Efendîyo Babij, mewlidê ci ti çarnawo Tirkî, to ey zî da mi. Evet. Edo ey nika kopya bikera û hadreya ey bikera, edo înternet de nîya rê ca bida. Înşallah. Evet. Evet. No kitab senîn kewto dest? Yanî no Osman Efendîyê Babij, kitabê Osman Efendîyê Babij. Osman Efendîyê Babij, nê ya 20 ser verî sukijêndê ma tîya de esto, nezdî yo ma nika mehla ma de roşeno. Namê ci Ferîdûn o. O vistewrê ci Îstanbul de ronişto, Şêxmus Efendî, Şêxmus Efendîyo Ağaşxaniz. Soyadê ci Uslan o. Şêxmus Uslan emeklî posta mudirî bi. O roj ame bi tîya, yanî Bursa, Ferîdûn zî embazê ma bî, mi dawet kerd keye. Vistewrê ci Şêxmus Efendî ame, ma pê nas kerd. Senî bi se, mesela nê mewlidî abîya, va mi de va, Osman Efendîyo Babijî va mewlidê ci esto. Ê mi va ti ey mi rê birişe. Eger to dest de yeno se mi rê birişe. Û nika kewt mi dest. Ha, a şi Îstanbul û ê mewlidî mi rê rişt. Mi ê mewlidî zî bi herfanê latînî mi yazî kerd. Û nika uca de maneno îşte. Keko, vatenê to peyneyîn, ti wazenê çîyê mesaj bidê embazan, dimilîyan, zazayê ma Ewropa de, zazayê ma tîya de? Heminan ra, heminan rê ez vana wa xo bizanê. Vanê wa xo rê pers kerê, ma kam î? Ziwanê ma çiçî yo? Kulturê ma çiçî yo? Wa nê sualan rê, wa nê persan rê cewab bidê. Ez ney wazena. Wa xo bizanê. Merdim xo nêzano se, ha esto ha çinî. Kam ke na mesela de wina qirtikên zî xeyret bikero, ez ê pêrinan rê teşekur kena. Ez înan kena heme teşekur to kenê. Înşallah. O ke roportaj wendî, Evet. Heme mi rê meylê xwu rişt û silamê xwu va. Evet. Û bol embaz zî zan fikrê xwu înternet de nuşna, to zî îna wend. Evet. Keko berxudar bi. Ma amey meymanê to bî. Allah to ra razî bo. Ez zî bol memnun bîya. Zeydê şima dînamîk, enerjîk xortanê ma vînena, keyfê mi daha vêşî beno. Berxudar. Înan bi ke ez bol weş bena ya. Zana. Allah şima, raya şima akero, zîhnê şima rê, qelbê şima rê quwet bido. Berxudar. Şima muweffeq kero. Eynî hîsê to ez zî nika gencê me vîcêne, gencê ma nuşnenê 20 serre, 25 serre. Eynî ez zî çîyê winî hîs kena. Înşallah. Berxudar deza. Berxudar, Allah to ra razî.